Ailments and symptoms ការឈឺចាប់និងរោគសញ្ញា Headache ឈឺក្បាល Earache ឈឺត្រចៀក Toothache ឈឺធ្មេញ Stomachache ឈឺពោះ Backache ឈឺខ្នង Sore throat ឈឺក Fever គ្រុន Cold ផ្ដាសាយ Cough ក្អក Virus វីរុស Rash រោល Stiff neck រោយក Runny nose ហូរសម្បោរ Bloody nose ឈាមច្រមុះ Hiccups ត្អើក Diarrhea រាគ Out of breath Hot Faint សន្លប់ Dizzy វិលមុខ Congested តឹងច្រមុះ Tired or exhausted អស់កម្លាំង Sneeze កណ្ដាស់ Vomit ក្អួត Burp ភើ Bleed ចេញឈាម Sprain ក្រិច Scrap រលាត់ Breeze ជាំ Swollen ហើម Itchy រមាស់ Question What's wrong with you អ្នកមានបញ្ហាអី I have headache ខ្ញុំឈឺក្បាល